akan disampaikan oleh Yang Mulia Raden Kiai Haji Husni Zuhri dari Pondok Pesantren Miftahul Ulum Banyu Putih, Lumajang. Kepadanya waktu kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'mati ikhwana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ama wallahi inni la akhsyakum wa atqakum lah, walakinni asumu wa anamu wa akulu wa usalli wa atazawwajun nisa, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Amma ba'du, hadratal mukarramun, para kiai, para seppo-seppo sè kaulâ molja'aghi, jhughân dâ' ka sadhâjâna tokoh masyarakat, utamaèpon Bapak Kantor Urusan Agama Kecamatan Semboro. Semboro, Sumber Baru. Semboro. Sè kaulâ hormatin, para hadirin, para onjhângan hadirat sè padâ molja. Ta' loppa jhughân dâ' ka sohibul bait, sohibul hajah, Pak Supriyanto sakeluarga, bân kamantan sè duwâ' yang berbahagia. Sabellunna kaulâ nyo'on ma'af bân mator ta' langkong è ka'ènto èpakon kaangghuy sakonè' tor-mator dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ dâlem rangka bâdâna monasabah acara. Èngghi ka'ènto mangkèn bâdâ duwâ' acara. Partama bâdâ akad nikah, kadu kalèna walimatul urus. Bânnè coma sakadâr walimah, tapè jhughân sekaligus bersamaan antara akdun nikah sareng walimatul arus. Pangarep mandhâr moghâ è dâlem bâdâna acara papangghiyân ka'ènto tasarengngan taufik hidayah man ma'unah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ bâdâ manfaat, istifadah, barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, kadhi ghellâ' sè kaator, tantona sohibul bait, sohibul hajah, pot-ngarepot ajhâng-onjhâng. Para tatangghâ, famili, sadhâjâ èpakempo èonjhâng, tojjhuwânna coma duwâ'. Tojjhuwân ka'ènto coma duwâ', partama ka'ènto nyo'on du'a barokah. Istilah mangkèn du'a restu. Mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' panèka, di samping èridhoè sareng Allah, dhâddhiyâ papangghiyân jhâjhudhuwân sè lakar nyamporna'aghi, baik dâ' ka pihak mempelai putri maupun mempelai putra. Pas kadu kalèna panèka anyaksèyaghi, di samping nyo'on du'a barokah, kadu kalèna ka'ènto anyaksèyaghi. Mon ri'-bâri' dumalemma, ghi' ca'-oca'na bhâkalan, molaè arè mangkèn ampon resmi dhâddhi suami istri, sah sacara hukum syara', sah sacara hukum adat, sah sacara hukum pamarènta. Ampon sobung masalah, sadhâjâ ampon berjalan dengan sempurna. Mèlana parkabinan ka'dinto mangkèn istilana sakral, pokok. Apa-napa sabâb? Karana ngobâ hokom. Parkabinan ka'ènto ngobâ hokom. Sè asal haram, kalabân gara-gara qabiltu, pas berubah menjadi halal, berubah menjadi 99 derajat berbalik. Sè haram pas halal, malah sonnat. Pas dhâddhi sonnat, sè bhâtal wudu', bhâtal wudu' asalla, mangkèn kalabân angkah duka, pas bisa ta' bhâtal wudu' antara matto dâ' ka mattowa. Gara-gara akad, wudu'na ta' bhâtal. Dhâddhi mantan lakè' ka mattowa, èbhuna mantan binè, molaè mangkèn ampon la ta' bhâtal wudu', wudu'na ta' bhâtal. Gara-gara hokom, ka'ènto untuk kesempurnaan perkawinan ka'ènto melengkapi tiga unsur. Mana unsur pon dilengkapi sadhâjâ, insyaallah pon sempurna. Pertama, unsur syar'i. Unsur, alhamdulillah, bâghellâ' nyongngo'an ka'ènto ampon sesuai kalabân aturan hukum, syarat rukunna. Syarat rukunna sadhâjâ ampon samporna, sobung kakorangan pa-ponapa. Nomor dua, ka'ènto unsur adat. Unsur adat ka'ènto, alhamdulillah, ka'ènto molaè dhâri èlamar, dhâri abhâkalan, sampè' dhâddhi mantan anyar, mantan laju, mandhâr moghâ sampè' dhunnya akhèrat. Mandhâr moghâ bânnè coma mantan anyar, mantan lajuna sampè' dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Nomer tello', para rabu, untuk kesempurnaan perkawinan ka'dinto unsur pamarènta. Hal ka'dinto kantor urusan agama Kecamatan Semboro. Tello', hal tello' ka'dinto ampon lengkap, ampon sempurna, ampon sebelum masalah sadhâjâ ampon berjalan kalabân saè, kalabân sempurna, tidak ada suatu masalah apapun. Mèla dhâri panèka pas èsalamettè, sopajâ dhâddhiyâ orèng sè salamet. Pas istilah mangkèn, walimah. Ka'dinto kan asalameddhân bhâsana. Mon ca'na rèng Madhurâ asalameddhân, sopajâ dhâddhiyâ orèng salamet. Mantan lakè'an, mantan binè' èdu'aaghi, insyaallah. Sè hadir mangkèn dhâ-padhâ nyaksèyaghi, dhâ-padhâ adu'aaghi. Insyaallah sala sèttong bâdâ sè èkatarèma bi' Allah Subhanahu. Mèla dhâri panèka para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ngarep otamana dâ' ka mantan sè duwâ'. Jhâ' ghun sakadâr akompol, jhâ' ghun sakadâr, termasuk sè èonjhâng mangkèn panèka. Jhâ' ghun sakadâr ngaremmèyaghi, jhâ' ghun sakadâr along-polong, tapè torè nyèttongngaghi atè manoju ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sè amantan bân sè èmantanè, sè ngonjhâng bân sè èonjhâng, kalamon nyèttongngaghi atè ngamri ridhâna Allah, insyaallah sadhâjâna ètolès bi' Allah sebagai amalan ibadah. Baik mantan lakè', mantan binè', sè ngonjhâng bân sè èonjhâng, sè makabin bân sè akabin. Mandhâr moghâ maso'a ka dhâbuna Rasulullah, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Orèng sè makabin bân sè akabin semata-mata karana Allah, ka'dinto èako walina Allah. Dhâddhi mèlana ka'dinto aropa'aghi syar'i, èkoca'aghi sunnatur Rasul. Perkawinan merupakan di samping sakral, ka'dinto termasuk "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Mon abân ta' adâlil panèka bânnya'. Al-Qur'an, dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, hadis dhâbuna Rasulullah sè berhubungan kalabân masalah perkawinan bânnya'. Mon èbâca kabbhi abit, bân. Mon èbâca kabbhi, èartè kabbhi abit. Mèlana kaulâ mangghi katerrangan, Al-Qur'an ka'dinto dhâri awal, molaè dhâri bismillah sampè' sorat An-Nas è budi, mon èbitong ayaddhâ 6666 ayat. Ka'dinto dhâbuna Syekh Nawawi Banten. Dhâbuna Syekh Nawawi Banten dâlem kètab Nihayatuz Zain, Al-Qur'an ka'dinto dhâri bismillah sampè' sorat An-Nas 6666. Iyâ, mon korang jelas, dhâggi' tinggal palèman bitong dhibi'. Malè korang jelas, umpama. Lè bitong dhibi'. Dhâri 6666 ayat, ka'dinto ada bagian. Sekian ribu ayat menerangkan masalah ukhrawi, masalah akhirat. Sekian ribu ayat menerangkan masalah duniawi. Sekian ribu ayat menerangkan masalah muamalat, masalah transaksi. Sekian ribu ayat menerangkan masalah rumah tangga. Mulai dhâri abhâkalan, dhâddhi mantan, sadhâjâ terkandung di dalam Al-Qur'an. Mèlana kaulâ ngarep ka mantan sè anyar, sè èakad ghi' buru, mantapkan niat, bulatkan tekad, semata-mata ajhâlânaghina parèntana Allah, ngalakowaghina kalampa'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coma kalabân arangkum dhâri Al-Qur'an bân hadis, ka'dinto ada tello' hikmah, ka'dinto sè parlo dimantapkan. Bâdâ tello' hikmah sè parlo èrennongè bân èmantappaghi sareng samantan sè duwâ'. Pertama, ka'dinto ubudiyah. Niat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè ghun along-polong, bânnè ghun sakadâr ngarammèyaghi, tapè torè niat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto pertama, hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, ka'dinto niat amaliyah. Abhuktèyaghina niat sè bhâghus dhâggi'. Mèlana mantan anyar nèka jhâ' ghun kènga' anyar dhâggi'. Terutama dhâggi' mon la laju dhâggi'. Nèka amaliyah. Lebbi dhâggi' andi' poto, la andi' katoronan, masyaallah. Ka'dinto nilai ibadahna ada nilai tambah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ nilai tambah. Ka'dinto nomor dua. Nomor tello', para rabu sadhâjâ, dhâri hikmah perkawinan, ka'dinto ukhuwah, persaudaraan, nyambung bhisan, nyambung la-bhâlâ. Dhâddhi mangkèn mantan lakèn dhâri Kecamatan Tanggul, mantan binè' Semboro, ka'dinto nyambung. Nyambung keluarga, nambâi ommat, nambâi bhângsa. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ Ponapa dhâddhiyâ kasakkenan, dhâddhiyâ sèttong kamanfaatan è dhâlem masalah ka'dinto. Dhâddhi ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan dhâlem ka'dinto, di samping adu'aaghi, jhughân anyaksèyaghi. Mon ri'-bâri' dhâlem ghi' abhâkalan, molaè arè mangkèn ampon resmi dhâddhi suami istri, sah secara hukum syara', sah secara hukum adat. Ya, adat panèka kan èaterraghi, ya, mbok, mala ghi' èbâca'aghi shalawat, kaangghuy ngaollè syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, samping itu pemerintah juga, alhamdulillah, itu dari KUA juga bukan hanya menyaksikan, tapi juga meresmikan. Meresmikan bukan hanya menyaksikan, tapi meresmikan sekaligus meresmikan. Jadi, ampon sobung masalah. Jadi, mon kaulâ mangkèn nèka èsoro makabin kaulâ, èsoro tor-mator, èbhârâttaghi orèng amaèn bal-balan, kaulâ dhâddhi wasit mangkèn. Dhâddhi wasit. Tapè alhamdulillah, nyongngo' bal-balan bâghellâ' permainan bagus. Sobung masalah. Dhâddhi wasit ta' parlo makalowar kartu mèra. Ampon sadhâjâna berjalan dengan normal kalabân saè. Mandhâr moghâ è dhâlem bâdâna papangghiyân ka'dinto, ongghu-ongghu èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân dhâddhiyâ ukhuwah, dhâddhiyâ persaudaraan sè lakar, ponapa, nyamporna'aghi kaangghuy kita sadhâjâ. Mèlana mangkèn ka'dinto sè ngala' barokah bânnè coma mantan, tapè sè kaonjhângan, insyaallah mandhâr moghâ mèlowa barokahna è dhâlem bâdâna acara ka'dinto. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, panèka sakonè' saos kaulâ mator sebagai pemantapan dâ' ka mantan sè duwâ'. Iyâ, pemanasan ka mantan anyar laju. Dhâddhi pemantapan ka mantan sè anyar, dhâddhi pemanasan ka sè, pemanasan bânnè èsoro akabin polè, Pak. Nambâ semangat. Kaangghuy pemanasan sopajâ nambâ semangat, insyaallah. Iyâ pola sè laju noro' anyar sakalè. Nèka pamator kaulâ, korang lebbina nyo'on maaf. Mandhâr moghâ pamator sakonè' ka'dinto dhâddhiyâ manfaat, saèngghâ dhâddhi sombhângan è dhâlem bâdâna acara ka'dinto. Pola bâdâ kakorangan, kalebbiyan, kahilafan, ta' langkong nyo'on maaf sè rajâ-rajâna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Acara berikutnya yaitu prosesi serah terima, yang dalam hal ini serah terima dari pihak mempelai putra kami sampaikan kepada Yang Mulia Kiai Mahmud. Berkenan waktu kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu alaika wa ala alihi ya khairal anam. Rabbun karim wa dzu khuluqin adzim. Fasyfa' lana, fasyfa' lana indal karim. Ya ayyuhal ghasu salamullah alaika rabbini bidin lawan durla ya syaiti binadrah musilati lil hadratil aliyah. Amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim, para kiai, para tokoh agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ko-langkong ghuru abdhina, Kè Hosni, selaku pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum, sè abdhina molja'aghi. Terutama polè ghi panèka keluarga Sohibul Hajah sakeluarga, satarètanan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng sakadhâr sabellunna abdhina ka'dinto nyampèyaghi salam dhâri keluarga lakè', mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalatuhu wa salamuhu. Ngèrèng sami-sami atorraghi dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saterrossa bhâdhân kaulâ ta' langkong sebagai mewakili dhâri bhisan lakè' sè alamatèpon ka'dinto dhâri Dusun Lao' Sabâ Dârungan, atas nama Bapak Is sakeluarga. Sè partama, ghi ka'dinto nyo'on sapora dâ' ka sadhâjâna, terutama dâ' ka Sohibul Hajah sakeluarga bân satarètanan bâdâ ka'dinto. Amè'-amè' èngghi panèka Mon secara kelambatan bâkto, ropa-ropana bisa terjadi terlambat. Sadhâjâna ampon ngaonèngè bahwa parjhâlânan ka'dinto bânnè tersendat karena merupakan saling menghormati, saling mendukung, sehingga ka'dinto ta' malèbât jalan pintas, ca' Madhurâna ka'dinto nyèrang, lèbât kencong, nyobul kencong. Dhâddhi 6.30 berangkat, alhamdulillah, sajhâm satengnga baru dâpa'. Saka'dinto. Sè nomer duwâ' èngghi panèka malè ta' bânnya' acara karena ka'dinto ampon cokop, molaè jhâm-jhâm sè ampon ètantowaghi èngghi panèka pangèrèng kamantan lakè'. Pa'-ropa'na ka'dinto bâdâ pangèrèng dâri pihak binè', dalam artian bâdâ binè'en dâri dhârungan ta' langkong. Pamana ka'dinto bâdâ kata'sopanan atau ta' kacocokan, èngghi panèka bilâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Saterrossa bhâdhân kaulâ, ghellâ' nèka èpasraè sareng Bapa' Is sakaluwarga, èpakon masra'aghi pottrana anyama Royahan Maulana. Dhâddhi sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ masra'aghina Royahan Maulana atau saudara Royahan Maulana, pottraèpon dâri Bapa' Is sakaluwarga, ghi panèka dâ' kaluwarga ka'dinto. Èpasra'aghi sapennona molaè sa'at mangkèn bân salanjuttâ, kadhi ponapa sè dhâddhi saèna kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah. Sè ka'dinto pamator bhâdhân kaulâ. Sè terakhir èngghi panèka dâ' ka kaluwarga ka'dinto, nyo'on sapora karena kaluwarga Bapa' Is ka'dinto sa'at mangkèn èngghi panèka padâ sibuk, ta' bisa ngèrèng dâ' ka'dinto, sèngghâ èwakillaghi dâ' ka'dinto, dâ' ka abdhina. Sè ka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Sè bhâdhân kaulâ hormatè, ka'dinto salèrana sè molja, Raden Kiai Haji Husni Zuhri, pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Banyu Putih, Lumajang. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè, salèrana sè molja Kiai Zainal Effendi. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè Kiai Suhaimi bin Hasan bin Muhalli Sunduan. Jhughân sè bhâdhân kaulâ hormatè dâ' sadhâjâna para ustad, para kiai. Ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessa, bhâdhân kaulâ mewakili Sohibul Hajah ka'dinto, Bapak Ustad Supriyanto. Sehingga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ajunan sadhâjâ bisa hadir ka'dinto tempat kalabân nyo'ona barokah du'a dâri para ajunan sadhâjâ. Jhughânan dâ' sadhâjâna para pangèrèng sè dâri tèmor, sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ ta'dhimin jhughân. Jhughânan dâ' sadhâjâna para onjhângan, jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè, tan kaulâ hormatè. Ta' langkong nyampayaghi tor dâ' bhisan sè dâri tèmor sè ampon melalui jhâlân-jhâlân sè moter-moter, tapè alhamdulillah, kalabân barokana Allah, barokah dâri Habib Sholeh bin Muhsin Ahmad Tanggul ka'dinto panjhennengngan èparèng dâpa' ka'dinto tempat dalam keadaan selamat, sehat, tan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng sami-sami ngatorraghi pojhi Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ngaollè rahmat nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa adu'aaghi dhâggi' kamantan duwâ', malar moghâ èdhâddhiyâghiyâ pasangan sè sakinah mawaddah warahmah kalabân parèntana Allah Subhanahu. Jhughânan ngèrèng sami-sami ngatorraghi shalawat ma'assalam dâ' ka junjungan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ langkong-langkong dâ' kamantan duwâ', èngghi ka'dinto ngaollè syafaat dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Èngghi ta' langkong dâri tarètan sè dâri tèmor, dâri bhisan, tor-atorra, èngghi ka'dinto, alhamdulillah. Ètarèma dâri bhâdhân kaulâ panjhennengngan ngatorraghi dâ' bhâdhân kaulâ selaku wakil dâri Sohibul Hajah, massra'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng Sohibul Hajah, èngghi bhâdhân kaulâ jhughân narèma Tanang duwâ' ètarèma'a sabbhân kèng ngèrèng, jhâ' tarèma'aghi, jhâ' itu masaos. Allah bâdâ tarèma. Bâdâ neng è bârâ' ngèrèng napa' anca'an keluarga ka'dinto, bâdâ è tèmor ngèrèng napa' anca'an sè tèmor ngèrèng samèng beccè', samèng beccè'. Karna mon na'-kana' ngodâ rè ka'dinto ranca'an. Manabi ranca'an nèka ghi' ngodâ, mon ètambu angèn nèka ghâmpang potong. Dhâddhi ngèrèng sè seppo, ngèrèng samè-samè koordinasi manabi bâdâ napa-napa. Dâ' budi ka'dinto ngèrèng samè du'aaghi. Malar moghâ è ka'dinto, na'-kana' sè duwâ' ka'dinto, pangantan sè duwâ' ka'dinto, salalu kekal abadi, dhunnya ngantos ka akhèrat, kalabân barokah du'a dâri para ajunan sadhâjâna. Ta' langkong saporana polè sè nomer duwâ', manabi bâdâ kakorangan, kalopotan, napa sè èator-ator dâri kalowarga ka'dinto, nyo'ona sasapora sobung sabâtessa. Sè ka'dinto pamator dâri Ustadz Supriyanto, manabi bâdâ kasala'an, kalopotan, bhâdhân kaulâ pribadi nyo'on sapora sè sobung bâtessa, langkong-langkong dâ' Kiai Haji Raden Husni Zuhri sè dâri Banyu Potè. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Hadirin segenap undangan yang berbahagia, marilah kita paripurnai acara muwasalah kita pada pagi hari ini. Teriring doa, semoga majelis ini penuh dengan barokah serta rahmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita paripurnai acara pagi hari ini dengan pembacaan doa, yang mana pertama akan disampaikan oleh Kiai Zainal Effendi, kemudian doa yang berikutnya akan disampaikan oleh beliau Al Ustadz Muhammad Nur Yasin Soleh. Dari kami selaku pemandu acara pada pagi hari ini, apabila mana ada kesalahan, kami mohon maaf yang tiada batas. Akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد ودرجة التي أدركني يا رسول الله. بارك الله لك وبارك لك وجمع بينهما بالخير وجمع بينهما. اللهم اجعل بينهما يا الله سكينة مودة ورحمة. اللهم اجعل يا الله بينهما ريحان وعيلة يا الله. اجعل بينهما ولدا صالح وصالحة وذرية صالح وصالحة من أهل الخير، من أهل العلم، من أهل القرآن، من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا كما ربنا صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.